Jonab Profesor Doktor Wakaruddin sáb. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Onoráre añí aza asé ibá event ibár maze cámil óiye de ibár maze añí diya sairgán hotá hoitó sai. Te ehón ageyó hotá ókkol hoó giyé, onoráre de beggúnore de ehón hotá hín barbar hoó foribó, beci zoruri hotá. Ehón onorá ere Mokkar maze beca beci Ruáingga ókkol asó, ar Jiddar maze asé, ar dusra Riyad, Madinar maze asé. Añí acá gorí de hóbor beggúne hóbor ín fán. Ar manúic beggún beci manúic dahái no failleyó, ar maze kata rum ibá to boro no, kintu hóbor iyan asé, Ruáingga bái beggúnottún hóbor faa foribó, kiyólla ki zoruri hóbor. E decor wafadari yián beci, beci zoruri. Ehón duniyar maze ar Ruáinggare eto dec ókkole sára diye, kintu Saudi Arabor dilla etukkún maincóre sára dito hono dec nai. Noiya kamadir, ín beggún dehá zar de, onorár hukumotibattú añára koumolla hoddúr muhábbot yián dehá zar. Añára saái de, onorá Ruáingga ókkolore ekama diyóre 3, 4 lak, 5 lak foijjonto óit fare, kom se kom 3 lak, 4 lak manúic, ínore ere sára di de yián or maze Saudi Arabor badcá ar hukumot ibáye kúci óibo. E Ruáingga koumore añára keéngorí rahámot goríyore ei sára dilam, yián de asé beci boro ham goijjé de yián, ítarattú kúci óibo, ítara kuwalot diyóre yián golti goillám niki, hé jinis ar honodin no aiyé fán. Tará kúci keéne óibo? Tará kúci keéne óibo hukumot? Onorá e decólla ham goríba. Onorá nizolla ham goríba. Nizor fuain sáindolla ham goríba. Nizor bou fuaindolla ham goríba. Nizor giyai gucílla ham goríba. Farailla ham goríba. Mokkar maincólla ham goríba. Yar baáre zagói. Hukumotolla ki gorí faribá? Hukumotolla ki gorí faribá? Ehón onoráttu bocór dóra no óiye. Accá, elóm, kiyá aijjó elóm foródde asé, kiyá elóm hótom goijjé de asé, kiyá elóm gorí no fare de asé. Ehón onoráttu kiyal diya foribó de, diyan diya foribó de ki, onorár baicca ókkol uçé de fuain ókkol. Fuain ókkol bekar no fán. Rasta boiya de asé, fúta kelaile hé no fán, elóm. Elóm de asé, eto faite, kissú zagar maze asán no óit fare. Eskul teskul loiyóre, kintu elómor hámica kiyal rakíyore, fuaindóre elóm fora foribó. Elóm fori torokki gora foribó. Hukumote saá de yián. Hukumote saá de, onorá sára diyóre, onorá decólla ki gorí faribá, hé jinissan ekdin hukumote acá gore, híyan de asé saá foribó. Añáre do, añáre do, añáre do, añáre ekama do. To onorá ekama kiyólla diya foribó? E decór maze de ere hama no goríbo né, hama ta foribó. Óite fare incállah ekdin onorár fuain sáin dór óile, elóm táile, hukumotor ofis ókkolor ham goríbo. Óite fare fulisor maze golibo, Allar hukum, tar onoráre rasta beci asé dibálla. Beci rasta, añára dahá foribó, añára koumot dahá foribó, añára koum de asé kabil de yián. Gorí faribó de yián. Ar elóm táile kabil óibo hukumotor ham goríbálla. Lebar ham gora no foribó. Toi ze hé jinissan abar hoito sai. Ehón zodi golot ham gore, fuain ókkol uçé de, añí de asé fuain ókkol rasta boiya kela de dekí, añí acá gorí de fuain házir na kela de, in eskul nai de kela de rastar maze. De asé tarár eskulor thaim óile eskulot zaibo goi. Baáre noile kela de, ói jinissan no sai de, fuain in de asé eskulot no zaiyóre, baicca ókkol din raite kela rastar maze. Hé jinissan no sai. Acá gorí de ki, in fuain beggúne elóm fore. Beci zoruri jinis, elóm fore beci zoruri jinis. Hukumote dam dibo, hukumote izzot goríbo. Elóm dekíle hukumote tará tuaibo, tuaite bair goríbo. Hé jinissan beci zoruri jinis. Incállah, añí acá gorí de torokki beci ói faribo e decót. Borma hókumote onorare añárar thaim uddá no de. Leháfora goitto dibo de hotá rakí do, torokki óibo de hotá rakí do, añárare thaim uddá no de. E ze manúiccúare thaim no de, hé manúiccúare keéngori sára diye. Toi ehón decór hotá hoi ekkán gorí. Toi onorá to dec diyan óiye ehón asolor moiddé. Saudi Arob óile zeén dec, ar Arkan, Bormar Arkan, ar Rohingyar zaga, híyan añárar dec. Te ehón Bormar maze asé de manúic, ehóno 14 lak manúic asé. 14 lak, komse kom 14 lak manúic asé. E 14 lak híinore keéngori onorá hefazot goríba? Híinolla ki gorí faribá? Hár zon fottí zonottú, onottú giyat guccí asé, kiyóttu maa bafottú asé, ehón ere, kiyóttu bái boin asé, kiyóttu rictedar asé. Híinolla keéngori, onor farailla ki gorí faribá? Buzidong cóorolla ki gorí faribá? Buzidong elakalla, Ikkafor elakalla ki gorí faribá? Mongdur elakalla ki gorí faribá? Híin beggún maát táka foribó. Fottí zone, hár zone ekkulla ham gorí no faribó. Kiyé tiañ foicá di goríbo, kiyé politics goríbo, kiyé elóm loi goríbo. Hé jinis sinta asé, onorá kéyal goró. Añí hoi fari, onorá to komiti, beca beci komiti ókkol banaiyó, fottí farar komiti. Komiti ene ham gorer din dehá za. Toi ehón añárattún dec híyan, añárar koumottún, añárar hók, Arkan hoóde híyan añárar hók. Hókumote hoilé manúic India no, hontú aiccé de, guri goillé de, misá hotá hoót táibo. Añára, tará zeto misá hotá hoót táibo, añára héto háñsa hotá hoi, saccai hotá hoi guzara goríbo. Guzara goríbo. Tará misá hotá de ibá, serakor batti niyai zaibo, niyai fela foribo añárattún. Fú diyóre. Endilla fú diya foribo de, tará ibá niyai zaibo. Añára fú diyum de híba óiye de, añárar awaz, añára Rohingya. Ítara Bormar hókumot asé de ibá, militari hókumot ibá, inor ruh hóraf, niyot hóraf. Ítara niyot hóraf, ítara ze rasta ibá loiye, ibá añárare hótom goitto loiye. Te hétolla ítara, añára ítarare hálka gorí báfi no faijjum. Ítara hótornak, koum ó hótornak, hókumot ó hótornak. Toi ehón Bormar maze onorá hoi faro, noiya hókumot aibálla mouka asé, NLD, zibá Aung San Suu Kyi r party asé, ibá seat beca beci faiye. Toi majority seat faiye, seat faileyó, híbaye, dase seat faileyó, dugún seat faileyó, Borma hókumotor parliamentor maze 25 percent, cótkara 25, cótkara 25 military manúic táka foribó. Tóile hodúnor 140 no hodún ói zagói. Tará abar 40 uggúa vote faiye. Híin loi miliyóre tará 200 kañsa zaibo goi. Tar baade yó Borma hókumote Interior Ministry, Border Affairs Ministry, Defense Ministry, hedún de asé, ministry ókkol de asé, tará átot maze raikké. Ze ministry, añárar koumore zitará zulum gore, ze police ókkol, army ókkol, lungi ókkol, BGP, Border Guard Patrol, police, tarfore Nasaka, ei accíl age, ibá BGP ói ehón, hítara in beggún to ministry inor under e. Ze zitará añárare zulum gore, he ministry under e, he ministry re military dóre. Toi ehón eto añáttu diyan raká foribó de, añárar de asé hálot eto joldi no bodolibo. Ar Aung San Suu Kyi NLD zitileyó añára kúci manai no fari. Añára to ehón suk dóñr gorí demak hózak rakíyore saá foribó. Tará hon rasta loi zar, saá foribó. Ehón añára to sai baade añára tarár kúci tará manuk. Añárar vote dito no de. Vote in añárattú no lage. Híin añára hoité faltu faltu vote. Añárar nozoror maze vote híinor hono dam nai. Kiyólla híin uggwá koumore Arkanor history, Bormar history, zindigi bór vote diyé de koum ibáre. Ei 2010, 2010 or maze to vote diyé de, añárar koumore hodún vote diyé de. Abar mon zokka, mon zen bole hoen. Te e bút di no faille, añárattú híinor bút híinore añára mana laf óibo. Manar hotá rakí to añára híinore kúci gorí no fari, kúci manai no fari. Te añára zeéttomma ei bút di faijjum, héttomma añára bútor dam diyum de. Añára híinomma ei addoiya no, ehón tará kúci tará manuk. Kintu añára bút faibar añára to fight gora foribo de. Añára to fight gora foribo de. Kintu tái ar hoddúr fight gorí fariba? Fariba né? Bútolla? Añára to hé eriyar manúic laibo. Kintu tái bút di fariba né? No faijjum. Te ere manúic ókkol ar táile, ar táile, ar táile, zodi ar bóri gele goi bút hone dibo? Manúic ókkol Malaysia zaibo, Indonesia zaibo, Bangladesh zaibo goi, za táibo. Tará to kettali ói giyói, hukumot to ehón kettali ói giyói, zar gori deké de, tuli dibo no maze, zao goi. Ere manúic táibo, híinottú bút diya óibo. Te ehón añárattún ei manúic rakí añárar hók. Accá, bútor hotá. Añáráre zodi tola kar diyóre bút diya, bút di baade, 2010 ot bút diye, bút di baade, añára 27 cúru óiye 2012 ot. Hukumote gorai de na bole. Mogor nam diyóre ni Mogor bút diye de. Te añárattú ehón tará héilla goillé añárattú de asé manúic azil diya foribo, hukumote de asé ettú bút lowa foribo. Bút faibar agottú to añárattú beci zoruri jinis asé. Híbare añárattú Ingrazir maze road map buli hoó, road map, rasta. Rasta loi hon rasta loi añárar de asé, ziba añárar mamela híbare hól gora zai. Ehón maincé bút diyóre ki goribo? 1,40,000 manúic bana kemfor maze no háiye mori zar. Ítara gór duar ore zalai di félai de asé, kessú basi asé de asé, héçe zaito no der. Hé manúic ínore nizor gór duar zaito no diyóre bútor hagos dile bútor hagosor hono dam asé né? Manúic ínore wafes Aikkafor manúic, Caufiyur manúic, Cautor manúic, Pautor manúic, Punajur manúic, Miyuhongor manúic, hé zeddún asé, ze ze zagattú aiccé, hé zagat maze foóñsai diya foribo. Tarar hók, tarar gór duar, tarar gór bari, tarar bira zaga. Yián foila gora foribo. Tar baste ki gora foribo? Bútor hagos ekkán diyóre manúic aza goittó no dibo. Bútor hagos ekkán diyóre maincóre de asé leháfora goittó no dibo, biya cádi goittó no dibo. Tar bútor hagos yián ki goribo? Añáráre añárar hók ziín asé, manúic aza goittó diya foribo, maincóre leháfora goittó diya foribo, mosjid kúli diya foribo, madrasa kúli diya foribo, maincóre nomaz fora foribo. Añárar hók óiye de híin foila. Híin loi baade, bútor añárattú de, añárar citizenship, ziba niki añárar decót nationality asé, citizenship asé, híballa de ahéri fight. Híballa fight goribar maze kuwati añárar manúicore kessú niyas diya fafan gori no, diya no foribo né, niyas fa foribo to maincé niyas no far. Lori sori no fare, leháfora gori no fare, nomaz madrasat ma forai no fare, nomaz fori no fare, mosjid kúla nai. Te añárattú Borma hukumote road map híin loiyóre, rasta híin loiyóre Borma hukumot loi, ze hukumot aiyé goi. Añárar military hukumot, Aung San Suu Kyi hukumot, híinore añára fatta no di, ze hukumot aiyé, he hukumot híbar loiyóre añára koumore diya, añára koumor right híin diya foribo, añára citizenship diya foribo. Bazi hotá hoibo, ita, ei area r manúic no, ikká, ikká, ikká. Ze manúic ore duraito sar, dabaito sar, tara hoibo ki? Añára to maibbe asé hín. Ehón in Rohingya, in edecitta, hén hoile mo tara to ar hók diya no foribo né? To hé tara, tara no hoó. To ehón onora maincóre here ekkán jinis gori faribo. Fottí zone gori faribo. Ki hoile, onora rishtedar ókkol asé, farilla ókkol asé, bái boin asé, giyan duiya asé, hoiba de ki, SoO loi táko. Awaz uggwá maincé do. Bormai green card dibo. Green card mane ki? Naturalize goribar, temporary card dibo. Bangali hoiyar. Añárar decor maze ehón fara fara bule, honikka iyan razi no, honikka sign no gore, bole, piçer marer sign gore ehón. Ei hín saite muni bella. 2000 ko manúic, añí Bangali ar ekka card dibo, añí ekka niyas faiban hoi, goille gori fare, 2000 ko manúic ki gori faribo. Añí fúinni de hín lagu gojje de manúic asé 102 zon. 1 lak, 14 lak, kom maze 102 zon manúic no gore. Toi ehón añára, onora hoiba de ki, fara fara komiti ókkol asó, onora gór duar asé, bái boin asé, ze ze asé, ristedar ókkol asé, hoiba de ki, e sullukot táiyore, ibáye hotá ziyán hoibo, ibáye hotá yián hoibo de, ibáye hotá yián hoibo de. Añára Bangali hoi sain no gorí. 14 lakor maze hodún manúic mari faribo? Hodún manúic hári faribo? 14 lakor maze fúrai faribo né? Saiyé de né? Saiyé de né? Háriyoré, mariyoré, fúrai diyoré, dá loi. Hon dá iye asé? Ehón dá hodún asé? Iman nai de ítara. Dase dar boito. Iye 14 lakh to himmot asé. 5000 dá iye goi de, Malaysia dá iye goi de, Thailand dá iye goi de, India dá iye goi de. Ehón asé de híinore basó. Ei asé de híinore basó. Híinore añárattún salam gora foredde. Híinore añárattún salam gora foredde, izzot gora foredde. Tará na kurbani goredde. Zitara asé, itara kurbani goredde. Onora beggún aijjó, añára aijjó. Añí Amerikar mazé fana uddó giyé, onora accé de híinor hotá no hoi, híinor kosúri no de. Ehón héçe asé de híinore basá hoó. To onora ei jinis gora foribo. Manúic no zagói, deng goijjé, bang goijjé, hoó foribo, no zaiyó. Bordac gorí táko. Aijja foijjonto ekkán honodin hóbor no fai de. Uggwá Rohingya bái, uggwá Rohingya boin, hái no fari, mori giyói de. Nun di bát dóile hái faijje, moris keñta moris di bát hái faijje, lota pata hái faijje. Zinda asé de. Onora to sob, TMC kessú di faro, tarare modot goró. Toi añárar manúic mori no zagói de táile, ó morot de honne, dinor haçi fela, mari fela, morot de. Te híyan, añárar manúic zinda asé de híyan, hín boro Allar ham. Tará ze hísabe añárare zulum gore, ze hísabe hótom goitto sar. Kemp or maze 1,40,000 manúic kemp or maze asé, hána no de. Manúic mori zagói. Biyaram ói zagói. Kintu ehón baki asé. To añára to hodún héilla hodún acá gorí fari de jinis. Hétolla manúic asé de híinore bol do, manúic híinore modot goró, tai fare fán. Boro bilding bani kuthá bani tá no fore. Ahi táile ar fulic fisali goribo, tiya asé, óiya tiya maibo. Hono bikká manúic rakó, awaz uggwá di, ek soluk atom maze, táiyore, ekzon, hotá ekzon hoibo de, 10 zon hoibo. Ek farai hoibo de, 10 farai hoibo. Tará honodin kessú gori no fare. To hotá eddúr, onora incállah, añí acá gorí onora kessú gorí fariba. Assalamu alaikum wa barakatuhu. To ehón hín ói giyói. Ehón añára goródde daktor sáb, onora Amerikar maze táiyore, ARU banaiyore, ARU e kessú jinis maincé beggún hoi faillé, bec maincé hoi faillé, kessú maincé hoi no fare de asé. ARU ki gorí híyan ekka hoi do. Tará ehón aroz goijjé, kiyólla, añí foila no hoi de kiyólla, añí hín kempas goitto no sai. Híyan ar era no. Añí hín goijjí, añí hín goijjí, añí hín goijjí. Nam tuwai, in. Kamolla dun goitto. To zehón aroz gore, diya sar hotá hoi. Ar ARU ki goijjé? Ehón inde beci hotá lamba, beci ham, beci ham. Indare sarar laibo onora buzai. To baicca baicca gorí muktasor maze hokkán jinis hotá hoi. Ehón Borma hukumotore saf goredde. Saf goredde Borma hukumotor uore ekkán dec asé. Híyan óilde Amerikar hukumot. Duniyar maze tuáñr power ola, powerful dec nai. Amerikar hukumot loi, kintu munazzama ziba asé, iba óilde OIC. OIC ye beca beci ham gorer, OIC hoó de iba ki jinis hoi faro, Jiddar maze headquarter, 57 Musolmanor decor ekkán munazzama. Híba óiye de duniyar maze second, dui nombor munazzama, Bainal Koum baade. Bainal Koum óiye de hottór boro munazzama duniyar maze, dui nombor munazzama óiye de añárar OIC, 57 dec asé. Te OIC e beca beci añárálla ham gorer, gotá hailla meeting óiye, foru meeting óiye, onora age ammá dekí dibo, internet ammá dekí dibo, Secretary General loi, OIC Secretary General Ayaz Mazani loi hotá hoi, gonta dui gonta. Ar abar aijja yó meeting óiye, gotá hailla yó Human Rights Council or meeting óiye, tará loi hotá beci gorer, tará, kintu tará Bainal Koum loi ham gore, kintu ARU loiyore, OIC loiyore, miliyore Bainal Koum loi ham gora za. ARU ye de Amerikar hukumot loiyore beca beci ham gore. White House ot geilam, gotá hailla dekkó, Obama, President Obama, Rohingya refugee camp ot giyé, Borma refugee camp ot Rohingya asé hoine. Híyan age to Bormar maze giyé Rohingya nam dóijje. Eilla bout jinis ókkol gorá zar, Amerikar huk bodliyaré, añára tolle dur muúntu zai dekí de. Honódin, honódin acá no gorí. Honódin acá no gorí de, eddin Amerikar hukumotor presidentor White House ot zaiyaré Rohingya loi hotá hoi faijjum de. Héilla mouka faiyum de. Izo to acá no gorí. Allar rahmot. Rasta kúlli. Ehón secretary, wazire kharijiya Amerikar, hámica hotá hoó Rohingyar babote, asé, tar ministry, wazire kharijiyar ministry ziba asé, híbar loiyaré ham sole. Amerikar Congress, Amerikar Congress loiyaré ham sole, kanun ókkol niyalar, resolution ókkol niyalar. Te ehón bainul akwam loiyaré, OIC loi miliyaré, bainul akwamor maze General Assembly, bainul akwamor General Assembly ekbar ó ar dec ókkol aiyé, ere Rohingya resolution, Rohingyar babote resolution niyalai. Zodi ibar maze United Nations Human Rights Council, ibar maze resolution bar goribe fara giyé, European Union yala ham gora giyé, Amerikar Congress or maze hearing ó, hearing ó de, hearing or maze zaiyaré Rohingyar babote hotá hoó giyé, Amerikar hukumote, Borma hukumote direct hoiyé de ki manúic inore tuáñrattú edu in in diya foribo. Ki ki diya foribo, in añára hoiyí. Bainul akwamor maze hoiyí. Ehón Borma hukumote Rohingya ódde nai, in hoódde no, area no, in añára no mani. Zeto heto, zeto Borma hén hoó, eto Amerikar President Obama ye Rohingya, Rohingya, Rohingya nam dóre. Ban Ki-moon, bainul akwamor Rohingya nam dóre. Te ere ek ham beci soler. Ham beci soler. Onora zodi ere ki goron no gorer zainto so, onora smartphone or maze sai fariba, einor hóbor tobor kessú fúni fariba, ar dusra, ar internet or maze sai fariba, computer or maze sai fariba. Ere hono onorar fise fise duriyoré ain goijjé, ain goijjé, kiyé no hoibo. Ehón hóbor onorattú dóra foribó, hóbor onorattú dóra foribó. Hóbor dóiye ehón onora no dóibo. Onorattú smartphone asé to, iPhone asé, Samsung asé to ni? Ere beggún dehá zaibo. Ibattú hóbor loiba. Hinde asé, faiba, ekkán hotá hoó de, ere hodún siyasi ham asé. International, duniyai siyasi. Bainul hukumot asé, Amerikar hukumot loi gora za, European Union loi gora za. Héçe Bormar loi tará hotá hoó de, Bormar hukumot loi ham gorédde hín, beggún public no. Beggún, kessú secret ham gora za, kiyólla diplomacy r maze hár jinis zahir gora no za. Hétolla kessú jinis onorare hoi no fari, onora internet or maze, iPhone or maze, Samsung phone or maze no dekiba hín, bana ekkán photo dekí faro, ya ki ekkán line dekí faro, ARU Director General White House or maze giyé Rohingyar babote, hé dur dekiba de hé. Mana asé de ki, in no hon hoile ki óibo? Hotá in bair goille Borma hukumot olla boro ói zaibo. Borma hukumot ore hoi dibo no de. E solle tor kelafe ki gorí sai. Borma hukumot ore zanai dibo no de. Híyan olla buli, hé sob jinis zahir gorí no fare. Ar onora zainle híyan de bála ór, onorare goi faille, hohor gorí hoi faille, ARU en goijje, ARU en goijje, soiya, añí tun gorí, gom laibo onottún. Kintu koumor nuksan óibo híyan. Híyan public jinis no, híyan confidential, secret jinis. Hé jinis iyanor maze koumor nuksan óibo, Borma hukumot ore zanai diya no óibo age de. Hétolla tará mana gore. Ei jinis iyan baáre hoile gom no óibo. Aibar ek hafta age to Washington or maze CSIS or maze vote or babote hotá hoó giyé, vote dite de, Rohingyare ki óibo de. Híyan ki de híyan to no hoibo niki. CSIS or maze giyé de híyan to no hoibo kiyólla. Híyan to CSIS giyé de híyan to tará to public loi hoito no. Héçe ki hotá hoiye inde totally hoi no fare. Ehón ham solok, ham solok ni, ere osubida nai. Onora ekin rakó, dilchaspi rakó de, inshallah, ibá uggwá ARU hoó de, ibá uggwá jinis beggún to zana. Añárar Zafar sáb ttu cúru gorí, Hasir Azad ttu cúru gorí, añárattú Rohingyattu beca beci munozam ókkol accíl óine. Zar zar ham de goijjé, hóraf ham kiyé no goré, añára tarár beci cúkuriya ada gorí, tará ham gorí aiccé. Ebbe hé ettú dóri, añára cúru to aijjó dóri. Hasir Azad ttu cúru gorí óre. Héçe, kintu aijja foijjonto zeddúr munozama banaiyé duniyar maze, Rohingyar asé, uggwá munozamare duniyar maze. Ibá ki? ARU. Híbare ehón Rohingyar koumor asóli awaz, official awaz, official organization. Rohingya koumor munozama hoó de híba ARU, híba DG hoó de no, híba 57 member, 57 tán Musolman dece hoó de. ítara resolution bair goijjé, ítara kanun bair goijjé, ibá Rohingyalla ham goille, ibálla iye goribo de, étolla añára faida no gom sai fari de, étolla White House ot zai fari de, White House Amerikar uore ham gori fari de, kiyólla ARU hoó de ibá uggwá jinis. ARU r under e GRC asé. GRC hoó de ibá añára ekkán átot dóille. Ibá hono GRC hono ibá ARU r zaga maze giyé de no. Eén to buzí lowa foribo. Añára GRC re ham di de, ham goríballa. ARU re to ham gorí faribo né? Allah dile GRC e bout zaga zaiyóre maincóre Kana, Lona, ekka ekka Malaysia, Indonesia, India, India zaiyóre ham goródde né, ar eçé bout ham goródde né, Allah, ar kintu Italian media ore zatara far. Gail diye, gail diye, tai boni sinta. Eçé híde, uggwá foiror maze, uggwá mas asé, uggwá foñsa mas no táibo ki? Ehón tará ze tará gorédde, ARU ki goré, GRC ki goré, onore anore, híyan kúci ó, híyan cúkuriya ada goró. ARU zaga maze bainala gomot zaiyóre, Amerikar White House ot zaiyóre, European Union ot zaiyóre, uggwá zai faribo de uggwá monozama dahái do. Héilla uggwá dahái do. Gorí faribo de uggwá dahái do. GRC e edún maincóre rahamot gorér de, edún ham gorér, tará office ot zaiso. GRC r kono thík asé. Apuani asé. Gorí uggwá dahó. Nam uddá di no fariba de, nam uddá di no fariba de. Ta zine gorí farer, hár jinis ARU gorók, GRC gorók, kessú jinis onorattu gom no lagi fare, yián ikká gorí no gorá, ikká no ikká gorí gorá foribo. Inde táibo, nizor góror maze dór dór ni, nizor bou fuaindór dór dór ni, nizor góror bútore. Te bordac gorá foribo. Abdullah Maruf sáheb, DG sáheb, ei jinis onora meramot kiyá gorí goró na. Hé na, hoda WhatsApp or maze guzora guzori di, ezone ezone galali gorí, oin gorí, en gorí. Añí no fúni, maincé añáre telefon gorí hoó de, Doctor sáheb, en gorí, en gorí, en gorí. Biccác goijjó, añára ki gorí no, añára koume ki gorí no goré, Bormaiye hukumote Moge 100 ot 100 no táile 100 ot 50 gorí. Buijjó né? Yián, en mone goijjé de Bormaiye añárar hotá no buzé. Bormaiye eçé to manúic di rakíbo, kene buzí fariba? Ar to hár zagar maze Bormaiye asé, manúic di rakíye, fúnaba. Eçé Mog ókkol to aibo de, Borma guwa aibo de, ham goribo de, táibo. Etolla hoóidde, onora ehón beggúnore dase ei ARU ye ham gorédde hín buzí fara foribo. ARU kiyólla mane? ARU hoóde íbar, íbare duniyai hon dece mani loiye, hoçé zaga faiye. Ibá cúru jinis no. ARU re DG re White House or maze dahadde híyan cúru jinis no. Añí fokor gorí hoiddé no. Añí ARU hotá hoiddé, ói ARU hoddúr foóñiccé duniyai level or maze. ARU re, OIC loiyaré, Geneva zaiyaré, Human Rights Council or maze boiyaré Rohingyar hotá hoibar. Bangla koumor hoibar. Iín ende hoddúr gorí zaibo de, ei jinis iín hoddúr foóñiccé de, hoddúr duk gorá fore. Yián onora, añí sai de onora buzí faro. Diya, asé, diya, diyo, ham ókkol gorédde, maincóre sára gorédde. Hín, dase, hín, am maincé gorí no fare. Hín, oneo, tará ze duro foóñiccé, tará ze support ókkol far, ar dec ókkolottún, Gulf state ókkolottún, ar Rohingyare asé modot gorí fare. Hín cúru jinis. Onorattún, onorá zetará háde, ítarar dam do. Ítarare izzot goró, ítarare support goró, ítarar muúntu thélo. E galali gorí hono laf nai. Ín no to fúni de ham no óibo de. Zetará ala nala hoór, ítará ala nala hoór de yíanolla bóli GRC kessú no gorí fare de asé né? Kessú jinis bái ki gorí no fare, ki hoto maincé galali gorí bóli GRC. Hén jinis honodin faiye né, kessú gorí no fare to galali gorí. Ói ARU r hotá hoiye, ala nala. Yían maze ARU, bainal hukum hono hoiye né, hé, folana ita asé, Mokka maze asé, en hol. Tui eçé, ARU eçé aibó no diyum, hén hono hoiye de asé né? Ín hono ham no to. Guzoriyóre dil cánti goitto mon zaile, óre zaiyóre, moidanot zaiyóre guzoro. Dil cánti goro. Koumoré nuksan ó fán goríyóre no goijjó. Ei jinis ín beci zoruri. Onoré ARU r hotá hoiyí bout, Aró bout hoi faijjum, kintu cómoi beci cómoi laibo. Ehón onora yakin rakó, acá rakó, añárar koumottú uggwá endilla munozoma foila bar foida óiye de, duniyai mani loiye de. Eta ar ki nai? Ar uggwá banai no óibo. OIC website maze dekiba, añárar hañse recognize goijje de yián, AIUDF re recognize mani loiye de yián. Ei jinis uggwá banai de, ei jinis uggwá beci mullo jinis. Ibare onora zintu faro intu support goro. Zintu faro intu support goro. Ibare buzilo, ibare manilo. Ar GRC ibar under e ham gore. GRC loi onora talukat rakó, GRC e support goro. Hotá eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.